So, ydych chi'n maethu ers 24 years? 24 years o'n i mis yma nath ni ddechrau. Gath ni lleoliad gyntaf ni just cyn dolyg yn 2001. Be nath ni chi ystyried y peth a cymryd y step? Gweithio ar building o'n i, ond o'n i gorau gorau i bildio am gan i VDCs yn y gada. Macular degeneration ydi o. So mae o'n gweithygu bob blwyddyn, so nath ni benderfynu be arall sy'n mynd i wneud blow fod ar y gwaith bildio de. A nath ni sbio di mewn i Maethu. Ac all of a sudden gathon ni phone call, dach chi'n interested yn dod ymlaen efo'r asesiad. A dyna be nathon ni. Ie, cos oedd o'n gyfnod oedd oeddech chi'n ifanc, oeddech chi efo'r amser, oedd plant chi di tyfu fyny. Oedd, o'n i'n gwachod y grandchildren a wedyn o Karen yn gweithio llawn amser, so o'n i adra. Ie, cos dwi'n meddwl mae pobl di arfer gweld chi do, Steve, efo prawf. Goed, do. Efo prawf yn to, ie. So, Karen yn gweithio, sa chi tefu fatha, just mynd am dro wedyn. Mynd am dro, ie, cyfarfod camsa cinio, mynd am dro a panad, no beth. Trio gael y drosodd i bobl, mae lot o bobl yn meddwl, dwi lle bod fi rei hen i wneud o, lle bod fi yn single gael i wneud o. Ond sam, da chi'n mynd ymlaen a trio, fydden nhw byth yn gwybod na fydd. Na. Os di'r amser gynnwch chi i reid yr amser i'r plant, a bod chi'n mynd i cynnig rhywbeth iddyn nhw, mae yna fydd rhywun Maethu. Ond dwi'n meddwl na beth gorau nathon ni oedd penderfynu wneud o, cos da ni wedi gweld lot o rewards amdano fo mewn ffordd. Pan da chi'n gweld y plant yma'n mynd ochr arall i be maen nhw wedi dod i mewn ata chi, mae yna lot o reward i weld amdano fo mewn ffordd. Mae'r positives yn well na'r negatives, Definitely, Ynddi.